parikut ken pamagbaga. Bueno pagayam, balbaliw nga kumablaw kami kada kayo ti nagasat nga malem. At tero din iti porsyon di programa tayo, parikot ken pamagbaga. Ket pakad kadwa tayo palang agserbi ti biyang ti bus control ni Engineer Mike Ramos. Ken to'y namuto biyang ni Ronald Domingo. Iti programa papagayam ket nairantang pag-ingkay pagitaklinan kadagiti parikotyo. Ing timet ikan iti pamalakad ano pamagbagana karon tayo kadagiti naayat nga dumdumyeg. Kento ti programa ket pakibasaan kadagiti daniw mensahe ni ayat dagiti pakasaritaan kinayat pakasaritaan iti biag nga ni kanuman dinto pulos malipatan dagiti maseknan. Ken kasameten papagaya mabalin nyo pa nga ipadanon dagiti pangablao yo. Ken kasameten mabalin nyo ti agkidaw kadagiti sonata basta available papagaya. Ken once again kablaon tayo man ni Mami Emma Hilario dita barangay Estancia Pidig ni Mami Belia tinapaltugan dita ayanda di Kalman ni Baket dita Buybuy di ken kablaon tayo pa ni Between Rose dita barangay 11 Bulbulala Bintar ken kasama tayo ni John Ray Kadang. Okay kunana toy request ko man tay kanta ni Miss Esme Agdipa si Kakensya. Kunana dito ni Jewel Rose Gonzales Salem na imbagnal daw mo si Ronald ken kasamet kada kay amin ngagdingdingeg more power program kuna natin nga ta. Alawela kita sa dinong paset ti pagilyan wenulubong ti ayo ken kablaan teman gayam ni MS Nikki. Okay, alawela ken ala dati parikot ni manang Bilma ditoy. Kunanatoy when gayam sir dila mabalin nga mamuan no apay awan pay imay nagreading ti kuryente ditoy kalayab ket dapat 13 kuma ti nagor ka dapat 13 kuma ti schedule ti panagreading dagitay taga-inek inga ita awan met pay iso nga mas daawak nga rod sir thanks kunanad toy sana dadati pasarunson nadtoy baka madamdama adda agputulen ket awan met pay bill mi sir kunanad toy iyuray mulatan ama ng bill man apay problema launa yan aya alawon apay dakkel una ti baybayadam. Okay alamin la papagayam hanteng nga masungbatan deta suludsud mo man ng bilma deta parikot mo nasungbato ko indano mo ka deta porsyon di programa tayo parikot ken pamagbaga damdamagan na engineer napay kano nga mamadlamapan agreadingen ti kuryente ket dapat na 13 kano pay laeng hingga na ita ko na ket madanagan sa launa itunukan agaput-putol da ko na ang nga tamot. Thank you latan kumpad dagitay pay kakabsat ko ti alawon da condolence gamit ti pamilya do Comadre Cristina Makatumbas kayong nagayam dita minatay dita barangay Magduang tay kunam tatay or tabog. Pero papagayam ati marod ti ayog bilang musika ngayon man isagot kada kayo itatang malem papagayam ati man ti kidaw ni Mami Belia Mami Emma. Hello, kumusta ka? No pay hang ka magkingkin na awatan ta sabalin sa ti dingdinggan ng amin tatay. Okay, at orodan ti sunata nga na paulwan. Hello, kumusta ka?
Beno papagayam iti daytoy nga malem adapay nabatbati sa pulo ket wenno 5 minutos kasanguanan ti oras ti alas 3 ti daytoy nga malem inte manibasa daytoy maysang mensahe ni ayat daytoy ket inpatulod kada tayo ni pagayam tayong Jestoni manipod iti Paway Ilocos Norte ket kastoy man ti pakabuklan daytoy mensahe ni ayat ni pagayam tayong Jestoni manipod dita Paway Ilocos Norte. Ken ka Sarina dita Badok Ilocos Norte. Mensahe ni ayat. Wen Sarina, sapay kumata dumdumngeg ka kadagitoy nga kanito. Ket ingkay mo tektekan, tunggal balikas, may nakiyabkas ken ka. Wen Sarina, haan ko kumanga pakabasulan, no adda nga ipudnukken ka daytoy marikriknak. Marikriknak nga isu iti inak panagayat ken ka. Wen Sarina, saan mo kumanga kunaen? Agun dawayak dayta kinasaya at mo kanyak. Ken isu iti pudno. When si tipudno daytoy marikriknak paraken ka. Hankun magawidan. Isut ka po ng aramatik daytoy programa. Tapno mayat kasko daytoy kaririknak paraken ka. Ken saan kumanga iso iti rason. Apang liklikam ken pangadaywam kanya. Ulitek manen ay ayaten ka tinapudno. Tuy mangipatpategken ka. Jestoni iti Paway Ilocos Norte. Mensahe ni ayat. Mga rod imutektikan daytoy sunata nga may sabot ken ka. Sapsapule dagidi nasamit nga kari. Sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo o biyag ko gito'y sibay ko nabayag nga kailiw ko tabara sumangpet kan dito'y arbay tapnon
kanya. Sa bulan, dagidi nasangit nga kari. When sa pulan, di ayat nasudi. Gapot iya adayo o biyag ko. Dito'y sibay ko, nabayag nga kailiw ko, tabaran, arakop mo. Sabay ko man, tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko, ket sumangpet kan dito'y arpan. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayan mo kanya. Sabay ko man, tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko, ket sumangpet kan dito'y arpan. Tapnon nanamet nasamit unay nga ayan mo kanya. Sabay ko man, tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko, ket sumangpet kan dito'y arpan. Beno papagaya, malakit ladingitek ta hantayon nga makaiya basa pa iti Daniel. Ang at gapanan ta makita tayo hanin ngay palubos pa iti oras. Ngamin tunubigat agdadanggay tayo tumanan iti sabalin to pa parang ti programa tayo parikot ken pamagbaga. Kaya tapagyamanak karigiti so amin nga dimeg iti nakipagpaset digiti texters, digiti callers, digiti viewers tayo kada toy Facebook live tayo papagaya. At baka rude na pumada iti biyang timas sa kontrol ni Engineer Mike Ramos. Nangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Sergeant Robert Yadao. Overall supervision ken direksyon ni Station Manager Road Sadjan ken to mo ti biyang ni Manong yung Ronald Domingo. Paay ko roden detoy maudin nga sunata ka sa request ni Ate V. Okay, detoy kanta nga napoolwan iti Sika ken Siak. Babay na po, padaanan ng digiti damdamag, manipo digiti DWIZ Manila ken kasamiten padaanan niyo papagayam digiti pagbaliwan digiti programa tayo ta basar ken ni Apo Manager ket adati pagbaliwan ti schedule digiti programa tayo papagayam. May sangal daw nga inta nagsarak, sika ken siya ket nagam-amutang nga dua. Kumbagam mo anya, tinagan mo, insungbat ko, siyak ni agay aya. Sinaludsod mo no, mabalin ti umay lugaryo, ket inunak, padasen yo ket adayo. Amangan met, numayaw awan kayo, saan abale, taumayag agrayo.
Umay kanta inta sa ngalan niya yan ayat ragragsak, ragragsak, ragragsak tangarod adwa matungpal, matungpal, matungpal larapapta ayan ayat adi agpatingga. May sangal daw nga inta nagsarak si kaken siya ket nagamamuta nga dua inbagam no anya tinagan mo insumbat ko siyak ni agay ayat sinaludsod mo no mabalinti umay lugaryo ket inunak padasen yo ket adayo amangan net numayaw awan kayo saan abale ta umayak agrayo. Umay kanta inta sa ngalan niya yan ayat ragragsak, ragragsak, ragragsak tangarod adwa matungpal, matungpal, matungpal arapapta ayan ayat adi agpatingga. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 3:02. Bisa ng iBerry. Natrabaho ko sa LTO. Ay yung assistant chief doon, matanda na siya. Sabi ko, sir, bakit matanda na ako, hindi pa kayo nag-eyeglasses? Eh, may secret ako eh, iBerry. Ay, trinay ko nga yung 10 capsule lang. Yun, na talagang nasubukan ko. Nawala yung brown spot, saka yung malinaw yung mata ko. Pag nanood ako ng TV, hindi na ako nagsasalamin. Kaya salamat sa iBerry. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Madami ang nagkasakit sa kidney stone o bato. Ma'am, ano po ang masabi niyo sa kidney care? Ako si Peachy Cardinho, 45 years old. Meron akong kidney stone. I tried everything, umiwas sa maalat na pagkain. May nakapagsabi sa akin about kidney care, kaya sinubukan kong uminom. Pag-inom ko ng kidney care, malaking tulong. And normal na yung pag-ihi ko. Nawala na ng sakit ng balakang ko. Ang UTI ko nawala na rin. Salamat sa kidney care. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Usually, ang mata ko, lagi nang lalabo. Siyempre, edad mo na. Actually, di ba, malabo na. Pagka nasa church ako, pagka may kakantahin kami, yung numero, makikita mo, malabo, nagja-jungle yung mga numero. Para mabasa ko yon, I will use my eyeglass. Pero mula noong gumamit ako ng iBerry, tataka ko, kasi titignan ko na nung kakantahin namin, malinaw na. Kahit na hindi ko nagamitin yung eyeglass ko, nakikita ko na maliwanag yung number.